Incwadi kaYohane isahluko sesine iyafundeka. Ithe ngoko iNkosi yakwazi ukuba abaFarisi bavile ukuba uYesu ugqithisile kuYohane ngokwenza nangokubhaptiza abafundi. Nakubeni ke uYesu ngokwakhe engabhaptizi, bekubhaptiza abafundi bakhe. Yalishiya lona elakwaYuda yabuya yaya kwelaseGalili. Ibimele ke kukuthi icande kwelamaSamariya. Ifike ke emzini walamaSamariya ekuthiwa yiSikari, kufuphi nomhlaba owathi uYakobi wawunika uYosefu unyana wakhe, ke kaloku umthombo kaYakobi ubukhona. Uthe ke ngoko uYesu ebulalekile kukuhamba wahlala enjalo phezulu komthombo, ilixa ngathi belelesithandathu. Kufika intokazi yelamaSamariya isiza kukha amanzi, athi kuyo uYesu, "Ndiphe ndisele," kuba abafundi bakhe bebemke baya kuthenga ukudla emzini apho. Ithi ngoko intokazi engumSamariyakazi kuye, "Uthini na wena, ungumYuda nje, ukucela kum into eselwayo, ndingumSamariyakazi nje?" Kuba abanabudlelwane amaYuda namaSamariya. Waphendula ke uYesu wathi kuyo, "Ukuba ubusazi ukuba isipho sikaThixo nokuba ngubani na lo uthi kuwe, 'Ndiphe ndisele,' unge ucele kuye wena wokupha amanzi aphilileyo." Ithi intokazi kuyo, "Nkosi, akunanto yakukha nequla linzulu. Wowazuza phi na ke amanzi aphilileyo lawo? Wena umkhulu yini na kunobawo wethu uYakobi, owasinikayo eli qula? Wayesela ke yena nabantwana bakhe nemfuyo yakhe." Waphendula uYesu wathi kuyo, "Bonke abasela kulo manzi baya kubuya banxanwe, ke yena othe wasela kuwo amanzi endiya kumpha wona mna, akasayi kuze anxanwe naphakade. Ayakusuka amanzi endiya kumpha wona abe ngumthombo kuye wamanzi ampompozela ebomini obungunaphakade." Ithi intokazi kuye, "Nkosi, ndiphe loo manzi, ukuze ndinganxanwa, ndingezi nokuza kukha apha." Athi uYesu kuye, "Hamba uyokubiza indoda yakho uze apha." Yaphendula intokazi yathi, "Andinandoda." Athi uYesu kuye, "Ulungisile ukuthi andinandoda, kuba ubunamadoda amahlanu, onayo ngoku asiyindoda yakho. Unyanisile ukutsho." Ithi intokazi kuye, "Nkosi, ndiyabona ukuba ungumprofeti wena. Oobawo bethu babenqula kule ntaba, nina ke nithi iseYerusalem indawo apho abantu bamele kukunqula khona." Athi uYesu kuye, "Ntokazi ndini, kholwa ndim ukuba kuza ilixa eningasayi kuthi nina kule ntaba naseYerusalem ninqule ubawo. Nina ninqula eningakwaziyo, thina sinqula esikwaziyo, ngokuba usindiso luphuma kwaYuda. Kodwa kuza ilixa, nangoku selikho, xa abanquli abayinyaniso baya kumnqula ubawo ngomoya nangenyaniso, kuba ubawo ufuna abanjalo ukumnqula. UThixo ungumoya, abo ke bamnqulayo bamele ukukumnqula ngomoya nangenyaniso." Ithi intokazi kuye, "Ndiyazi ukuba uMesiya uyeza, ekuthiwa nguKristu. Xa athe weza yena, uya kusityela izinto zonke." Athi uYesu kuye, "Mna ndithethayo nawe ndinguye." Kwathi kwangoko kwafika abafundi bakhe, bemangaliswa kukuba ethetha nomntu oyinkazana. Noko ke abangakho namnye owathi ufuna ntoni na, nowathi yhini na ukuba uthethe nayo. Yawashiya kwangoko umphanda wayo intokazi, yemka yaya ekhaya isithi ebantwini, "Yizani nibone umntu ondixelela izinto zonke endakha ndazenza. Lo akanguye na uMesiya?" Baphuma ke ekhaya beya besiza kuye. Ke kaloku kweso sithuba abafundi babethandaza, besithi, "Rabi, yidla." Uthe ke yena kubo, "Mna ndinokudla endikudlayo